Балақатай ырыуы башкорттарының ауылдары Өфе елгаһы буйлап ултырган. Балақатай районының Билен авылында төньяк көнчыгыш башкорттарына хас тамбурлап каюлы күлдәктәр, калпактар һәм муйсалар бунан 50 елдар элек кенә һәр катынгызда булган. Борынғы тамбур яки элмә менән кайылган өр-яңы милли киемдәр бүген дә туйдарда, йыйын һәм байрамдарда киелә. Балақатай башкорттарында һәр бер килендең морондык инәһе бар. Хатта күршенән генә төшкән килен булһа ла, кайнәһе уга морондык инәй тәгаенләп куя. Бuna килен, морондык инәй һим булаһың. Энем, морондык аты һим булаһың. Һин үҙең килен булгаһың. Шулай булгас, минең киленемә риза булып кына морондык инәй бул. Һин морондык аты бул энем. Ярай, улай шанысыңа рәхмәт. Матур итеп яшәргә тырышырбыз. Амин. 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 Морондык ине үзенең морондык буласагын алдан белә. Чөнки кызы ярешкәс, егет ягында зур йыйын була, йыйын дип кәңәш коралар. Һәм шунда кем морондык була, кемгә бүләк һала, кем кайһы кунакты үзенә кунакка алып кайта. Морондык ине булган кеше икенче көндә егет үзенең кызы менән улын кунакка сакырып алырга тиеш. Шундый юла бездә бар. Килен булып төшкән яшь кызга таяныс, терәк булырдай егет ягынан, егеттең туганы булырга тиеш. Еңгәһеме, олырак апаһымы. Киләләр, киләләр. Кем башлатыр икән дип, кем уны кызы аяк мендәргә аягын баттырып, бал менән май каптырыр икән. Нинди матур хүзәр, теләктәр әйтер икән дип көтеп торабыз бит. Шундый үзенә күрә шундый кулкыландыргыз бер минуттар инде ул. Морондык инәйдең яшь кәләште каршылау, яшь киленде каршылау. Кодалар, кодагыйлар, әйбәт килеп җиттегезме? Әйдәгез узыгыз. Saklap, kilin alıp qaytıp kilem Allah'a şükür. Егет яктан туганда уярга тырышкан булалар инде. Туйды каршылайһың, алар килгән сакта әтәймән сыгаһың, каршыларга май сыгараһың, каршылаганда мендәр һалаһың, киленде өйгә кертәһең. Һедеп торган кыз бала, һедеп торган бер улан. Килен каршылау, бурындан килгән юла. Бәхет ул килен каршылау. Килен төшерү мәлендә кодаларны икмәк менән каршылау, яшьтәргә якты йөз күрһәтү, морондык инәй тигән олы бурыстың башы гына. Әйбәт юла. Ул борындан килгән инде ул. Авыр вакыт булды, ярдәм итәбез. Алар инәй дип әйтеп йөриләр. Балдарга картней булабыз. Балдары туha. Алар картней дип йөри. Явап бирергә туры килә. Инәй дип. Киленде бастырыр өчен мендәрде, килен авызына каптырырга бал, майды, уның башлап һауга барасак көянтә күнәген һәммә кәрәк-яракты морондык инәй алдан хәстәрләп, ягъни җыеп куя. Борынгы юла буенча киленебезне йомшак мендәргә бастырабыз. Төпле аягың менән бар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Уң аягы белән басты карагыз әле. Аллаһка шөкер. Бәхетлегенә Тәмле татлы телде булһын дип киленемә. Бал каптыра. Йомшак кына күңелле булһын дип майын каптырайым. Молодец. Килен балакайым казаның касмаклы булһын, хайраң башмаклы булһын, умырганың май булһын, тулгатканың бай булһын, төшенә төшкән yerеңә таш булып кат. Менә нинди матур һиңә бүләк әзерләнем, исән һау шуны киеп яшәргә ятман. Рәхмәт. Килен балакай,
Эштериңдә үрнәк бул, ыласындай зирәк бул. Иреңә терәк бул, яман һүздән ерак бул. Менә мин һиңә бәләкәй генә бүләк әзерләнем. Ошо яулыкты бәйрәмдәрдә ябынып йөрерһең. Бәхетле булыгыз. Әмма самый бәйрәмдәрдә генә китергән яулык бит. Әле кызым, еңгә менән таныштырып кит әле үзеңнең һөнәрең менән. Яңгыратып йырлай, тыпырлатып бәйе, ата-әсәйгә булыша, апаһының сердәше, шундый шәп кыз булганына хатта үзем көнләшәм. Яшәгез бар булыр, икегез бер ян булыр. Яшәгез бар булыр, икегез бер ян булыр. Күршеләргә үрнәк гаилә дуслары шундан булыр. Күршеләргә үрнәк гаилә дуслары шундан булыр. Бәхетегез үлмәһен, мөхәббәт күренмәһен. Бәхетегез үлмәһен, мөхәббәт күренмәһен. Авырлыкта гындырмаһын, йорт балаһын тормаһын. Авырлыкта гындырмаһын, йорт балаһын тормаһын. Морондык инәй кияүгә килгән һәр катыңгыз өсөн сер һыйган якын кеше. Балам, ошо теләктәрҙе ҡабул итеп ал. Ләкин тормош гел генә байрамдарҙан тормай шул. Әсәйең йыраҡта ҡала, ҡәйнә йортонда кемгә генә барып, мороноңдо төртәрһең икән, балаҡайым. Морон төртөп менә, ышаныс, таяныс булырлык кеше морон төртөп килә, ышанып килә дигән яшь кыз. Ул бит инде тәҗрибәһеҙ. Әле был яктарга яңа өйрәнә, бигрәк тә ситтән төшкән кыз булга. Бына ҡоҙағый, киленемә борон төртәр кеше булыр. Борондыҡ инәһе Линиза киленем булыр. Бик яҡшы. Борондоҡ атаһы энем Хәсән булыр. Мин морондоҡ инәйең булыр ҡыҙым. Күҙҙәреңде асып күр ҡыҙым. Ата-әсәй йортоң йыраҡ ҡалды. Сәстәреңде тарап үр ҡыҙым. Морондоҡ инәй әтей булырбыҙ. Кәрәк саҡта килеп морон төртөрә. Бер шатлыҡты икәү итеп, ауырлыҡты урталай бүлеп, уртаҡ ҡыҙын үҙ балабыҙ итеп күрербеҙ. Уртаҡ дигән төшөнсә ул ҡыҙҙың әсәһе менән морондоҡ инәй уртаҡ дип бер-береһенә өндәшә, сөнки был ҡыҙҙың йәш килендең әсәһе морондоҡ инәйгә үзенең ҡыҙын бит инде ышанып тапшырып киткән. Уларҙың ҡайғылары ла, шатлыҡтары ла уртаҡ, кәңәштәре лә уртаҡ. Тимәк, был йәш киленгә булған мөнәсәбәттәр лә уртаҡ дигәнде аңлата инде. Уртаҡ балабыҙ, беҙҙең икебеҙҙең уртаҡ бала дигәнде аңлата инде ул. Былай булғас, ҡыҙымдың бүләген ҡабул итеп алығыҙ. Морондоҡ инәһенә ал япҡыс. Ҡарағыҙ, ҡоҙағыйҙар. Бигерәк оста булды икән дә. Билебеҙҙең ҡул оста икән. Бигерәк матур бит. Аллаға шөкөр. Тормоштары ла шулай матур булһын. Морондоҡ атаһына тастамал. Бик матур. Уллары бигерәк оста икән киленем. Уңған була. Рәхмәт. Бик матур ҡуйылған бит әй. Үҙең яуын алып тора бит. Яҡын кеше була инде. Морондоҡ инәй булыуы да насар ни түгел. Тыуған көндәре булһа, балдары тыуһа, ҡарттай булып бараһың, бүләктәр апарып. Алар бер нәмәнән дә ҡалдырмайҙар. Хәстә үҙе ҡыҙҙары һымаҡ итәләр инде. Жыйындарҙа алар беҙгә ярҙам итәләр, беҙ аларға. Инәй әти булып шаирыйһың. Йә, борондоҡ инәһе, киленемә һыу юлын күрһәт. Менә киленемдең матур көйәнтәһе, биҙрәһе. Биҙрәләрнең бизәктәре. Беренсе бурысын үтә инде морондоҡ инәй. Морондоҡ инәй йәш киленде ҡурсыуға ала. Йәш килендең яҡшы ҡатын, матур әсә, тәүфиҡле килен булып китеүенә ул да яуап бирә. Морондоҡ инәләре Альфира менән Алексей кейәү, аларҙы ҡаршыланы балаҡатайҙа, туйҙа
шундай көңелде булды, шундай матур булды. Алай кысмына. Ике сибәр һауга бара. Ем итә силәге. Шул яшьтәрдән булһын ине бик матур киләсәге. Китәбез елгага, келинде һобаштырга алып барабыз. Мондо генә япара киентәне, эргәндә атаһы бара. Аллапыс кидерәләр, аллапыс кияһен. Мондо генә һавала елганан китергә тиеш, уже килен китергә тиеш. Нәдә китерәбез дә, алар үзләре китерәләр. Ярак булһа инде уже егеттә булыша. Анда окунак буллар һугында, калягы таратабыз. Килен кеше авылына оксалалар. Шуны һауга төшерә. Аны шабылгаталар да, аны баласыга жый була уже. Шундый егене баһа. Яшь гаиләнең бәхете өчен Морондык инәй үзенең тормыш тәҗрибәһен, күңел йылылыгын ихлас бүлешә. Нисек итеп кайнаңа ярай белергә, нисек итеп иреңде тәрбияләй белергә өйрәтә торган Морондык инәй. Менә кушкан еңгә дип бездә кушкан еңгә шулай ук бар. Ләкин ул бына беренче төндә куша, һәм ул мунса ягып икенче көндә инде кыз менән егет мунсага керһә, унда бездә шундый бик кызыклы юллар бар микән башка якта. Мунсанан сыкканда кияү нидән тастамалдың осына куаты итеп торып бәйләп, акса бәйләп сыга. Уны менә шул кушкан еңгә интегеп көскә инде сисә инде. Ул сисеп ала шул аксаны. Зур көз талап итә. Ну үзенә күрә бер кызыклы юла инде. Балакатай ягында яшь килен өчен Морондык инәй менән Морондык атай һайлана. Был тәрән мәгънәле борынгы юланы тотучылар күп. Халык акылы һәр заманда ла кирәк. Туган илгә ласын кәвен матур улдар бирә.